Tere armas Ekos TV vaataja kuulaja. Seekordseks teemaks oleme valinud maailmas laialt levinud teema nimelt kilpnäärme alatalitus. Kilpnäärme alatalituse all kannatavad inimesed praegu üle maailma ja tundub, et see trend jätkub. Kuna see teema on nii laialt levinud, siis tuleks sellest ka rohkem rääkida. Ja selleks oleme me kutsunud oma saatesse külalise terviseterapeut, toitumisnõustaja, koolitaja Liis Orav. Tere tulemast! Tervist! Liis, kilpnäärme teema on üsna keeruline, kompleksne ja hõlmab üsna palju organsüsteeme. Aga sa oled väitnud, et see teema on sinu üks lemmikutest. Kuidas nii? See hakkas võib-olla omal ajal peale kõik sellest, et ma tegin selle teemalise loengu ja selle loengu kaudu jõudsid järjest rohkem ja rohkem inimesed minuni ja seetõttu on lihtsalt kogemus nende teemade käsitlemisel juba väga pikaajaline. Ja oma kompleksuses tõesti see on niisugune väljakutse üleüldse, et kuidas me saame nii toidu kui ka erinevate siis elustiililiste abivahendite abiga seda tasakaalu seal taastada, aga ma ütlen ka samas, et kuna see on naistele väga niisugune iseloomulik ja just nimelt naiste teema, et siis kaudsel puudutab meid kõiki, et nii ma olengi selle teemaga tegelenud teiste seas. Mm-hmm. Aga ütle, miks on kilpnäärme alatalitus nii laialdased levinud? Mis nende põhjuseks on? Ma ütleks pigem, küsiks vastu, et milline tänapäevane niisugune degeneratiivne haigus ei ole laialt levinud. Et kõik need niisugused pideva lakkamatu põletiku taustal toimetavad haigused on ju väga levinud ja kõik nad on ka tõusutrendis. Räägime südamveresoonkonna haigustest, räägime vähist, mis on samamoodi degeneratiivne haigus, räägime autoimmuunhaigustest, millest täna me hakkamegi rohkem rääkima, sest see ongi ka kilpnäärme alatalituse üks kõige tavalisemaid põhjusmehanisme. Nii et ei saaks öelda, et siin midagi nagu vähemaks läheb, et pigem kogu aeg kõiki neid kroonilisi vaevusi ja haigusi tuleb juurde. Ja kilpnäärme alatalitust, kilpnäärme autoimmuun põletiku siis teiste hulgas. Nüüd üks asi, mis võib olla küll ka põhjus, miks need teemad tänapäeval võimendunud on just seoses meie keskkonna ülemäärase toksilisusega. Et ma arvan, me kõik oleme kuulnud, et teise maailmasõja järgselt on kuskil liigi 100 000 arvestuslikult erinevad mürkkemikaalisi ja keskkonda paisatud. Nüüd kui me mõtleme kilpnäärme kui sellise peale, siis kilpnääre on üks kõige negatiivsemalt laetud organeid meie kehas, mis tähendab, et ta tõmbab nii-öelda positiivselt laetud osakesi, erinevaid siis toksilisi osakesi teiste hulgas väga tugevalt enda külge. Nii-öelda nagu imab endasse, nagu švamm. Ja see võib olla ka põhjuseks, miks ta nii kergelt nagu haavatav on. Teine asi on kindlasti see, et kilpnäärme hormoonid on ju väga niisuguses intiimses ühenduses kõikide teiste hormoonidega kehas, nii naissugu või meessugu hormoonidega, nii meie stressihormoonidega, mida toodavad neerupealised. Ja kuna üleüldiselt võib öelda, et niisuguse stressorite või ka mentaalse ja niisuguse emotsionaalse stressifaktorite osakaal tänapäeval on kindlasti kõrgem kui omal ajal, et siis see kõik kokku viibki selleni, et väga, väga lihtne on ka stressihormoonide ütleme kõrgel olles lõpuks hakata see läbi kahjustama kilpnääret või suguhormoonide tasakaalutuse taustal hakata kahjustama kilpnääret. Nii et... Aga kuidas ikkagi see stress nagu seda kilpnääret ikkagi mõjutab, et kas näiteks ülemõtlemine kuidagi mõjutab kilpnääret? Kas on kuidagi ajuhypofüüsiga seotud? Kindlasti on selles mõttes, et kehas on kõik kõigega seotud. Siin ei ole mingisuguseid autonoomselt toimivaid organsüsteeme, meil teatavasti ei ole. Kõik on alati kõigega seotud. No ütleme tänapäevase või ütleme täiesti niisuguse aktuaalse stressi taustal. Räägime kas või sellest, mis meil praegu siin ümbritseb, eks ju. Et on ju teada tuntud, et see, kuidas me tajume oma keskkonda, need signaalid me nii-öelda konverteerime siis närvivahendusaineteks ja need närvivahendusained omakorda hakkavad mõjutama meie immuunregulatsiooni. Et me räägimegi siin kohal siis sellest psühhoneuroimmunoloogilisest teljest, mis näitabki seda, et see, mida me mõtleme, see, kuidas me tunneme, see mõjutab otseselt meie immuunsüsteemi või ka põletiku avaldumist kehas.
Nii et jah, mida rohkem paanikat me ümber klopitakse, mida ärevamad on ajad, seda rohkem on meil probleeme ka erinevate hormoonidega ja ka immuunregulatsiooniga laiemas laastus. Aitäh. Aga missugused, mis veel põhjustab nagu sellist kilpnäärme alatalitust? Mis need veel need põhjused võivad olla? No kilpnäärme alatalituse teema ongi selline väga halvasti mõistetud teema sageli. Sest mingil põhjusel ei tea isegi, miks jääb väga sageli patsientidel endal teadmata see fakt, et see ei ole mitte pelgalt kilpnäärme alatalitus, mille all nad kannatavad, vaid et tegu on autoimmuun haigusega. Sest kui me vaatame, kuidas kilpnäärme alatalitus välja kujuneb, siis 90% sellest see taustmehanism seal taga on ikkagi autoimmuunne kilpnäärme põletik. Ja 90% juhtudest ka Hashimoto tõbi, mida me tunneme siis ka autoimmuunse kilpnäärme põletikuna. Nii et sellist kõige tavapärasemad kilpnäärme alatalitus lihtsalt ei tea, mis põhjusel tekkinud, lihtsalt kilpnääre on laiske, ei saa hakkama, seda esineb ikka väga-väga harva. Hoopis sagedamine on tegu siiski jah, selle autoimmuun põletikuga ja me saame seda küll ühe ja teise markeriga, eks ju ka vereproovist vaadata, kas see on, aga samas me peame ka meenutama, et vahel neid antikehasid ei tekigi sinna vereproovi, et mille taustal me saame siis vaadata, et on kilpnäärme autoimmuunne põletik. Ja tuleks teha ultrahelivaatus, mis ka annab eks ju üht-teist meil ülevaadet. Aga jah, miks on hästi oluline see diagnoos? Just nimelt see tõttu, et ühe autoimmuunhaiguse olemasolu paneb inimese 3-5 korda suuremasse riski hankida sinna juurde veel teisi autoimmuunhaigusi. Eks siis hakata nii-öelda seal autoimmuunspektris liikudes, hakata kollektsioneerima erinevaid haigusi sinna juurde. Ja kui inimene nüüd ise ei tea, ta arvab lihtsalt, et tal on laiskilpnääre, ta ei teagi, et ta on autoimmuunhaigusega hädas olev inimene, siis ta ei oska ka ennast nii-öelda kaitsta nende teiste võimalike haiguste eest, mis varem või hiljem võivad kaasuma hakata. Aga need põhjused võivad siis olla näiteks kas veel toitumises, naistel võib olla ka, ma ei tea, rasedus. Et mis need tüüpilised põhjused on, mis kilpnäärme mõjutama hakkavad peale selle toksiinide? No jällekord, et kui autoimmuun haiguste põhjusteni tagasi jõuda, siis kõige tavalisemad ongi eks ju, erinevad viirused, immuunreaktiivsed viirused. Bakterid, näiteks helikobakter, mis väga sageli on ka Hashimoto tõvega nii-öelda kaasuv. Mis on veel väga tavaline, on siis erinev raskmetallide koormuse, niisugune tõus, mis on ka ju tänapäeval hästi levinud. Mitte liigiomane toit. No, me võime lugeda üles, mis igane stressoreid, mis meid kõiki tänapäeval nii-öelda kummitavad ja panna need ka autoimmuunhaiguste nii-öelda taustmehanismina toimetama. Nii et jah, et kõik need erinevad asjad mõjutavad. Aga millised on kilpnäärme sellised tüüpilised sümptomid? Kuidas inimene ära tunneb, et tegemist on kilpnäärme mingi põletikulise näitega? No me võiksime algul äkki üles lugeda need, mis siis viitavad kilpnäärme alatalitusele. Ehk siis kilpnäärme alatalituse kõige tavalisem niisugune sümptom on ju see võimetus langetada kaalu, võimetus nii-öelda põletada rasvu energiaks. Ehk siis inimene, kas ta võtab lausa kaalus juurde või ta millegi pärast ei suuda langetada kaalu. Hästi tavaline on ka niisugune erinev probleemistik, mis kaasneb sooletööga, ehk siis seedetrakti tööga. Näiteks peensoole bakteriaalne ülekasv, mis väga sageli on tänapäeval teemaks ja millest samamoodi laialt millegi pärast ei räägita. Väga sageli võib siis kohata kõhukinnisust sümptomina, kuiv nahk, hormonaalsed probleemid, neuroloogilised probleemid, meeleolu, häired, depressioon, ärevus. Väsimus. Väsimus, lakkamatu väsimus, ka lausa niisugune letargiline väsimus, et inimene peale pikka hästi magatud ööd ärkab üles, seda on ikka endiselt väga väsinud. Võib olla näiteks aneemilisus või latentne rauapuudus võib olla üks sümptomitest, et on tegu kilpnäärme alatalitusega. Võivad olla siis erinevad probleemid, mis kaasnevad naissuguhormoonide tööga, et näiteks mingisugused menstruatsioonihäired, tsüklihäired, fibroidid, süstid, väga sagedased kilpnäärme alatalituse kõrvalnähud ja juuste välja langemine,
näiteks. Kui me räägime välistest sümptomitest, siis näiteks niisugune asi nagu periorbitaalne ödeem, mis on silmade ümbruse turse. Kui me räägime näiteks kulmudest, et tavaliselt ma vaatangi inimesele üle laua otsa, ma võin juba eeldada, et näiteks Agnese puhul küll nüüd ei ole see nii hästi välja paista, aga kulmude väline kolmandik on näiteks välja langenud või on hõredam. Alumised ripsmed on hõredamad või ei olegi neid seal eriti enam jäänud. Hambajäljed keelel, näiteks, et kui inimene ärkab üles hommikul ja ajab keele suust välja, ta näeb, et tal on mõlemal pool keelel on hambajäljed. Kas on siis närvidest, kas on natuke ka närvidest, et inimene surub just kui kuidagi? Ma pigem arvan, et see on nagu, et see keel on turuses ja seetõttu need hambad lihtsalt jätavad sinna jäljed. Et need on niisugused välised sümptomid, et tavaliselt ka, et enne ja peale ravi peale saamist võib lausa teha neid pilte enne ja pärast, et lausa näo kuju võib muutuda, et see näoturse on ka väga tavaline. Kas kuidagi maksaga mingi maksaprobleemid ka ilmnevad? Maksaprobleemid kui sellised jaa, et kui me võtame laiemalt, siis kilpnäärme hormoonid mõjutavad hästi tugevalt seda, kui hästi me detokseerime või ei detokseeri. Eks siis maksadetoksi teine faas on otseselt seotud kilpnäärme funksioonist. Ja mis on sagedas, et kilpnäärme alatalituse puhul on näiteks sapikivid. Sest kilpnäärme alatalitus survestab keha nii, et sap muutub viskoossemaks. Hormoonide ainevahetus ei toimi enam nii hästi ja selle viskoosse sapi siis ütleme raames tekivad varem või hiljem juba sapikivid, mis omakorda raskendab siis sapi läbivoolutust ja kõiki neid detoksimehanisme. Nii et jah, sapikivid ja sapiteemad on kindlasti seotud kilpnäärmega, et siit ka moraal, et alati kui me tegeleme maksaga, maksa ja sapiga, me ühtlasi panustame kilpnäärme tervisesse ja vastupidi, kui me tegeleme kilpnäärmega, me otseselt koheselt mõjutame ka maksa detoksi võimekust. Kas ma saan siis õigesti aru, et seda sapi tootmist jääb just kui vähemaks? Maohapet ja selliseid sekreete. Mitte sapi tootmist ja vähemaks. Maks toodab sapi ikkagi, aga selle sapi, ütleme, konsistents on viskoossem, mis tähendab seda, et ta selles peenes sapi juhas ei pruugi enam nii hästi liikuda. Et kui me kujutame ette niisuguse mee või siis melassi viskoossusega, eks ju vedeliku, ilmselgelt selles peenes sapi juhas ta niivõrd efektiivselt ei liigu. Ja nii pea, kui sapp ei liigu, ju koheselt väheneb meie võimekus emulgeerida erinevaid rasvlahustuvaid siis toitaineid, vitamiine seal hulgas, aga ka koheselt väheneb meie võimekus näiteks hormonaalseid jääke kehast välja viia. Mis tähendab seda, et nad väga varmalt imenduvad tagasi meie organismi ja võivad hakata siis tekitama erinevaid probleeme. Tõmme need samased fibroidid, süstid, endometrioos, polütsüstilised munasarjad teiste hulgas. Eks siis kilpnäärmega on põhimõtteliselt seotud maksatalitus, närvisüsteemi talitus, südame talitus, luude tihedus, võiks isegi öelda, kuna vitamiin mineraalid jõuab vist kohale, eks ole. Just. Mis seal veel võib olla soolestiku probleemid, siis eks ju soolestikuga seotud, seedimisega seotud, ehk siis terve spekter organsüsteeme. Absoluutselt ja kilpnäärme alatalituse üheks niisuguseks kõrvalsümptomiks on väga sageli ka mao alahappesus. Nii et see ei ole ka laialt teada tuntud, et selleks, et maohapet toota, me vajame esmalt kilpnäärme aktiivhormooni, et ta aktiveeriks teatud hormooni, mille nimi on gastriin. Ja see gastriin omakorda siis aktiveerib maohappe tootmise. Nii et kui kilpnääre alatalitus või tähendab kilpnäärme alatalitus, siis ühtlasi võib tekitada olukorra, kus seda gastriini ei toodeta piisavas koguses, see läbi hüdrokloorhapet ei toodeta piisavas koguses, mis tähendab seda, et tekib maoala happesus. Me ei omasta nii hästi enam valke, ei suuda lagundada neid. Me ei omasta niivõrd hästi enam erinevaid siis ka mineraale, mis vajavad niisugust optimaalset happesust selleks, et me üldse saaksime hiljem neid omastada. Kas maohappe osaleb ka näiteks viiruste, bakterite nagu tõrjumises, tapmises, lagunemises või maohappe sellega ei ole seotud? Ei, no magu on ikkagi tõesti tõeline puhastustuli, nii et ta püüab elimineerida ikkagi kõik, mis meie organismi ei kuulu.
sellest nii-öelda sellest katarsisest või puhastustulest läbi ei tohiks minna. Erinevad parasiidid, bakterid, viirused, mida me saame toiduga seal hulgas. Eks? Ehk siis kui maol on maoala happesus, siis tegelikult ka viirused ja igasugused halvad negatiivsed patogeenid jõuavad meile kergemini ikkagi organismi. Kas võib, on see omavahel seotud? Need, mida me saame, ütleme siis suu kaudu. Just, täpselt. Et kindlasti, mm-hmm. Mm-hmm. Et võib küll juhtuda. Aga milliseid kilpnäärme analüüse peaks inimene endale perearstil paluda siis teha, et saaks teada, et kas on kilpnäärmega midagi viga või ei ole? Millised need näitajad, markerid peaksid olema? Et hästi sageli tulekski, nii-öelda mina just kutsuks inimesi üles seda teadlikust kultiveerimagi, et inimene ise on oma enda kõige parem siis arst. Meie ise teame alati kõige paremini, kas me tunneme ennast hästi või halvasti ja sageli võib kohata tegelikult sellist olukorda, kus inimene tunneb ennast väga negatiivselt, aga tema analüüsid eks ju on korras. Mida me võime tänapäeval näha on see, et sageli neid analüüse tehakse pealiskaudselt ja võib-olla see teadlikus patsientidel endal on siis madalam, et nad ei oska ka neid juurde nõuda. Et kui juba inimene satub endokrinoloogi juurde, siis võib eeldada, et tõesti tehakse põhjalikud analüüsid ja kõik need markerid on seal ka kenasti jälgitavad. Aga laiemas laastus, mis kui on need ohusignaalid siis juba olemas, need sümptomid, mida me ennem siin ette lugesime, siis võiks teha põhjaliku analüüsi ja sinna kindlasti kuulub siis TSH. See on kilpnääret stimuleeriv hormoon, mida toodab ajuripats ja see on siis kilpnäärme aktiveerimiseks oluline. Siis edasi FT3 ja FT4. See on siis kilpnäärme poolt toodetavad hormoonid, mis on ühtlasi rakkude jaoks kätte saadavad. See F seal ees tähendab vaba, ehk free. Ja see siis viitab sellele, et need kilpnäärme poolt toodetud hormoonid tõesti jõuavad ka rakkude nii. Sellepärast, et kilpnääre võib ju üht ja teist toota, aga 99% nendest hormoonidest on ju tegelikult seotud teatud transporter valkudega vereringes. Nii et see kilpnäärme hormooni siduv globuliin seob nad kenasti ära ja nüüd on oluline tegelikult see hulk hormoonidest, mis jõuab tõesti rakkudeni, mida lastakse vabaks ja mida siis rakud saavad kätte. Nii et siit see moraal, et me ei mõõda mitte üldist seda total, mis on siis nagu T3 ja T4, vaid just seda vaba, ehk siis FT3 ja FT4. Siis on väga oluline, et välistada kilpnäärme autoimmuunprotsess. On oluline mõõta ka erinevaid antikehasid ja need antikehad on siis TPO antikeha, ehk siis TPO IgG lühendilt ja TG antikeha, ehk siis türeoglobuliini antikeha. Need on nüüd need antikehad, mis kaasnevad Hashimoto türeoidiidiga, aga on olemas veel üks antikeha, see on siis kilpnääret stimuleeriv immuunglobuliin, mida sageli võib samamoodi mõõta, aga see on siis rohkem just kõrgenenud seoses kilpnäärme ületalitusega. Aga ma ütlen laias laastus, kõik need markerid on väga olulised ka kilpnäärme vähi siis nii-öelda monitoorimiseks. Ja samamoodi me teame ju, et tänapäeval nii nagu kilpnäärme probleemid on hästi suures tõusutrendis, on ka kilpnäärme vähk naiste hulgas kõige kiiremas tõusutrendis olev vähk üldse. Nii et aegajalt sellise põhjaliku kilpnäärme analüüsi peaksid ikkagi naised tegema, eriti just peale selliseid perioode, kui on olnud niisugused suuremad stressisituatsioonid, pikaajaline krooniline stress või siis niisugused suuremad hormonaalsed fluktueerumised, ütleme siin niisugused naise elu väga olulised ajad, kui on näiteks rasedus olnud, rinnaga toitmise periood või siis menopausi järgselt, et see on ka see aeg, kui need kilpnäärme probleemid kõige rohkem võimenduvad tavaliselt. Mm-hmm. Aga kas need antikehad on seotud kuidagi lekkiva soolestikuga? Kas see võib öelda, et see lekkiv soolestik ongi nagu, näitab sellist autoimmuunset põletiku? Lekkiva soolesündroom või ütleme meditsiiniliselt, siis me saame rääkida soole permeaabluse tõusust. Et ta on autoimmuunhaiguste taustmehanismis väga oluline tegur. Aga seda, kas kuidagi antikehad otseselt on seotud lekkiva soolega, et noh, selles mõttes küll, et mida suurem see, ütleme, mida raskemal kujul see lekkiva soolesündroom on, seda rohkem niisugusi ärritavaid faktoreid jõuab kehasse ja seda rohkem tugevam võib olla see autoimmuun põletik. Et selles mõttes nad noh, kaudselt tõesti on nagu seotud. Kas need antikehad siis näitavad seda põletiku suurust hulka?
Kilpnäärme antikehad näitavad autoimmuunpõletiku olemasolu. Seda, et immuunsüsteem, mis on tegelikult disainitud ju kaitsma meid, meie organismi, on mingisuguse programmeerimisvea tõttu otsustanud hakata ründama meie keha ja valinud siis välja inimese selle kõige nõrgema lüli, ehk siis väga sageli naiste puhul võib selleks osutuda siis kilpnääre. Et selles mõttes jah küll võib öelda, et nende antikehade monitoorimine ja jälgimine on väga oluline ka selleks, et saada aimu sellest, kuidas see dünaamika kehas on, et kas see autoimmuunpõletik on tugev, on ta jõuline, mida rohkem kudesid kahjustatakse, seda viletsamaks ja muutub siis kilpnäärme funktsioon, seda viletsam on tema võimekus toota hormoone. Aga samas jah, ma näen ise oma klientide pealt, et väga sageli need autoantikehasid üle üldse ei vaadata, et siit moraal, et inimene arvab, et ta on lihtsalt kilpnäärme alatalitus ja ta pole kursist sellega, mis on tema tegelik diagnoos, eks on see autoimmuunhaigus. Mm-hmm. Hästi, aitäh sulle. Aga teeme korraks võib-olla veel sellise kerge ülevaate mõistetes, et mis on L-türoksiin, türosiin, türoksiin ja türoniin. Et kas ma saan aru, et L-türoksiin on tegelikult ravim, kilpnäärme ravim, mida perearstid välja kirjutavad. Türoksiin on kilpnäärme hormoon, türosiin on aminohappe, millest organism kilpnäärme hormooni tekitab ja türoniin on siis ka kilpnäärme teine hormoon ehk triiodtüroniin. Just, jah, olen nõus. Aitäh. Selline küsimus veel, et kas need markerid nüüd, mis sa ette lugesid, kas nendest siis saab välja lugeda, kas probleem on maksas, soolhapetes või soolestikus? Või see pigem ei ole nii? Ei, nendest markeritest ei saa me järeldada küll midagi. Mm-hmm, selge. Nii, aga kuna põletiku tekitab kehas tihti peale vale toitumine, siis millised on need toiduained, mis tekitavad põletiku ja mis tuleks tingimata toidust välja jätta, kui soovid oma kilpnääret tervendada, toetada, parandada? No laias laastus niisugusi immuunreaktiivseid toiduvalke on meil erinevaid, millele võib tähelepanu pöörata. Aga ma alustaks pigem sellest, et tänapäeval inimesed väga sageli söövad, see on otses mõttes mitte liigi omast toitu. Sest nii-öelda metafoorina võib öelda, et me mitte keegi meist ei ole disainitud, eks ju tarbima pappi või plastikut igapäevase toidu osana. Samas kui me vaatame, kuivõrd tehniliselt manipuleeritud toite inimesed söövad, et siis võikski alustada sellest, et pigem tagasi juurde, et sööme seda looduslikku terviktoitu, mis ei ole tembitud mingisuguste kahtlaste e-ainetega. Üks oluline asi, et kui me räägime kilpnäärme alatalitusest, nagu öeldud, siis me räägime tegelikult autoimmuunsest kilpnäärme põletikust reeglina. Ja autoimmuunhaigused seadistavad inimese olema väga mittetolerantsed keskkondlike toksiinide suhtes. Mis tähendab seda, et need inimesed väga valuliselt reageerivad ka erinevatele e-ainetele, erinevatele asovärvidele, erinevatele sünteetilistele magusainetele või mingisugustele muudele neurotoksilistele ühenditele, mis toidus on, mida nii-öelda toidutööstus kasutab. Nii et võiks alustada lihtsalt sellest, et me püüaksime süüa võimalikult puhtalt. Et see oleks juba niisuguse hea eelsoodumuse loomine. Nüüd edasi, kui me räägime nendest sõna otses mõttes immuunreaktiivsetest toiduvalkudest, siis üks kõige olulisem neist on kindlasti gluteen. Ja ma isegi ei tahaks veel ütelda laialt lihtsalt gluteen, vaid gliadiin. Gliadiin on üks osa gluteenist. Ja gluteen on toiduvalk, mida siis sisaldab nisu, rukis ja oder ja ristsaastumise käigus ka kaer. Ja see gluteen jõuab tegelikult enamusse meie toidust, kui me jälgime lihtsalt seda, mis pakenditele on kirja pandud, eks ju. Et me tegelikult keegi ei eelda, et gluteen võiks, teravilja valk võiks olla peidus mingisuguses pasteedis või mingisuguses lihatootes. Kui me aga vaatame siis seda silti seal toidu peal, siis me väga sageli leiame selle gluteeni täiesti uskumatutest kohtadest.
Nii et gluteen on probleemne seoses sellega, et ta sõna otseses mõttes algatab ja hoogustab autoimmuunrünnakut, mis on kilpnäärme vastu siis nii-öelda juba algatatud, et ta võibki selle olukorra veelgi hullemaks muuta, siis kui see autoimmuunreaktsioon on juba välja kujunenud. Ja mitte ainult kilpnäärme põletiku puhul väga sageli toodetakse tegelikult antikehasid ka väike aju astrotsüütide vastu. Et siin me räägime tegelikult niisugusest ristreaktiivsusest, et gluteeni tarbimine võib tugevdada autoimmuunprotsesse, mis on siis suunatud kilpnäärme vastu, aga gluteeni tarbimine nii-öelda ristreaktiivsuse teel võib algatada ka ja tugevdada autoimmuunprotsesse, mis on suunatud cerebellumi või meie väike aju vastu. Ja siit moraal väga sageli autoimmuunse kilpnäärme põletikuga inimesed raporteerivad erinevaid ajuprobleeme. Et need meeleoluhäired, ütleme depressioon, ärevus on ainult üks nendest, aga on korduvalt öeldud, et näiteks üks kolmandik niisuguse bipolaarse häire diagnoosidest jääks panemata, kui inimesed oskaksid õigel ajal kontrollida oma kilpnääret, mis tähendab, et see otseselt eks ju võib mõjutada ka siis meie aju, see kilpnäärme tegevus. Ja samamoodi ka aju kahjustada, kui me sööme kilpnääret kahjustavaid toite. Mm-hmm. Nii et välja võiks jätta siis teraviljad, aga kuidas piimatoodetega on? Ja nüüd ongi siis sealt edasi me võime nagu nii-öelda sattuda sohu, sellepärast et gluteeniga sarnase molekulaarse struktuuriga toite on väga palju. Ja üks tuntuim neist kindlasti ongi piim, see piimas olev valk nimega kaseiin, mis samamoodi võib olla väga probleemne, ta ei ole probleemne kõigil, aga ütleme selle molekulaarse struktuuri sarnasuse läbi, ta võib ikkagi anda teatud niisugusi häireid väga paljudel. Aga nagu öeldud, et see on siis toidutalumatuse testide teema juba, et iga inimene peab selle ise välja selgitama, et sellist just ühe vitsaga löömist, et kõigil kindlasti piim ei sobi, et seda kindlasti mõtelda ei saa. Aga sealt edasi on veel, seal on väga palju erinevaid, et näiteks uuringutes on tulnud välja ka, et mais on väga sageli probleemne, riis võib olla probleemne, et siis ongi, et kui inimene jätab need teada tuntud teraviljad välja, mis sisaldavad gluteeni, hakkab sööma suures koguses riisi, täpselt samamoodi laboratoorsetes uuringutes on näidatud, et riis võib olla ristreaktiivsust anda nii-öelda selle gluteeniga ja sellisel juhul ei sobi see ka. Üks võib olla niisugusemaid teada tuntud ärritajaid veel on GMO-toidud. Et Eestis meil õnneks kenasti on peale märgitud, kui on tegu GMO-toiduga. Aga GMO-toidud ja autoimmuunhaigused kindlasti kokku oma vahel ei sobi. Et punkt üks on see, kuidas nad mõjutavad lekkiva soolesündroomi veelgi võimenduma. Ja punkt kaks on kindlasti see, kuidas see omakorda siis nii-öelda kaudsel mehhanismi toel hakkab mõjutama seda üldist põletiku nivood kehas. Ja hoogustab ka autoimmuunset kilpnäärme põletiku. Aga kuidas lihaga lood on? Kas liha on valk, et pigem kilpnäärme tahab valku saada või kuidas on nagu lihadega? No kui me võtame alustuseks üldse selle, mis aitab tasakaalu luua immuunregulatsiooni parandada, siis kindlasti niisugune hästi tasakaalustatud ja just nimelt ka veresi suhkrunivood tasakaalustav menüü on kõige aluseks. Sest nii pea kui veresuhkru niisugused hüpped tekivad meil päeva vältel, hakatakse tegelikult rohkem tootma põletiku ühendeid ja hakatakse ka selle käigus rohkem kahjustama kilpnääret. Nüüd liha ja muud niisugused loomsed valgud on väga head valguallikad ja seetõttu valk ja kiudaine on ju need esimesed asjad, mida me saame tasakaalustamiseks ära kasutada just nimelt, et see veresuhkur ei hüppaks üles alla. Et seetõttu jaa, mida mina näen on see, et on väga palju, ütleme, et taimetoitlasi, kes peavad kilpnäärme alatalituse tekkides ennast ümber seadistama ja andma endale aru, et see loomse valgu osakaal võib olla päris oluline nende menüüs, rääkimata sellest, et kõik üldse ei olegi disainitud hakkama saama ilma loomse valguta, eks ju, et see võibki olla väga oluline niisugune osis üldse menüüs, aga laias laastus sellega, kui me mõtleme selle peale, millest see türosiin siis või see kilpnäärme tootmiseks oluline aminohape, et kust see siis tuleb? See tuleb ju ka valgust, eks ju, et ikka, jah,
et liha on võib-olla oluline roll just nagu mitmel moel siis, et ta ühest küljest annab meile algaineid selleks, et eks seda valku, eks ju seda türosiini leidub ka taimses valgus, selles mõttes ma ei tahaks ületähtsustada loomset valku, aga jah, et liha, kala, et see võib olla väga oluline lihtsalt selleks, et me suudaksime seda veresuhkrut tasakaalustada ja see läbi immuunregulatsiooni parandada ja autoimmuunreaktiivsust vähendada kehas. Mm-hmm. Aga mis toiduained veel võiksid olla sellised head, mis toetavad kilpnääret? Mingid hapendatud toidud või midagi? Absoluutselt hapendatud toit, et kui me räägime ka jälle autoimmuunreaktsioonidest, siis kõik see saab alguse ju sellest lekkivosoole sündroomist ja sellest, et soole trakti mikrofloora mingil põhjusel on eks ju hälbinud või on tekkinud düsbioosi seisund või on tekkinud siis peensoole bakteriaalne ülekas. Et nii ehk naa kõikide nende hapendatud toitude najal me saame natukene seda tausta seal paremaks timmida. Et need hapendatud toidud on tõesti väga olulised, sest nad punkt üks sisaldavad ise erinevaid baktereid ja punkt kaks need on ju head kiudainerikkad toidud, mis on omakorda siis prebiootiliseks niisuguseks aineks, et bakterid saavad ka sealt süüa. Nii et on nagu probiootikum ja prebiootikum ühes. Mm-hmm. Ma soovita veel neid toiduained, mis on üldse kiudainete rikkad? No kui me võtame aedviljad, siis on ju kõik seal üks suur kiudaine ongi ainult, et aedviljad ja marjad täpselt samamoodi pähklid seemned, et kõik niisugused head terviktoidud on suurepärased, mis aitavad tervendada. Mis võib-olla, millele tuleks erilist rõhku panna, on just ka ensüümide rikkas siis toortoit. Et mitte, et seda peaks nüüd eriti talvisel ja sügisesel ajal ilmtingimata suuremas koguses sööma eestlane, kes eks ju tahab sooja saada, et üks asi, mis jäigi ennem ju nimetamata, on see pidev külma tunne, mis kilpnärme alatalitusega reeglina kaasneb. Et te tunnete alati ära siis kilpnärme alatalituse käes vaevle ja kui te näete, et kõik teised on eks ju tee särkides, aga keegi on seal rullkraega kampsunis, eks ju seal samas ruumi. Et kilpnääre on oluline meie termoregulatsiooniks ja seetõttu jah, et me ja liha juurde tagasi tulles, kus juures saabki öelda, et see loomne valk on ka üks kõige termogeensemaid aineid üldse, ehk siis selle najal saab moodustada väga palju soojust meie kehas, et selles mõttes küll oleks mõistlik see võib-olla võtta sinna menüüsse. Supi puljongid oleks vist väga head, eks ole? Jaa, puljongid on kindlasti väga head ka sellele lekkivale soolele. Aga tagasi tulles sinna ensüümide rikka toortoidu juurde on see lihtsalt, et see niisugune hea energia, aga toortoit, mis on, ütleme, kas värskelt pressitud toormahlad või värsked salatid või smuutid. Et tõesti nad sisaldavad eluenergiat, mida me ei saa võib-olla pikalt keedetud, termiliselt töödeldud toidust. Ja see on ka see, mida eestlased väga sageli väga vähe tarbivad, et nii pea kui tulebki sügis kätte või talv, et seda praktiselt üldse enam ei tarbita. Aga samas see vajadus ensüümide järele meie kehas jääb. Mida rohkem on põletiku, seda rohkem me vajame seda eluenergiat ja neid tervendavaid ensüüme, mis aitavad ka samas põletiku langetada. Kas külmutatud marjadest ja puuviljadest muutid teha, muidugi soojendades üles, kas see võiks olla siis selline hea? Ja külmutatud marjad on väga hea variant. Et miks mitte, et seda võib eelnevalt eks ju võtta sulatada ja teha nendest edasi siis mida iganes. Aga jah, on vaja meeles pidada seda, et ensüümid kaovad, kui seda toitu on soojendatud üle 43 kraadi, et siis reeglina ikkagi enam seda niisugust seda elujõulisust või seda eluenergiat, niisugust ensümaatilist eluenergiat me enam toidust kahjuks ei saa. Kuidas see taldriku reegel võiks siis olla, et pool nagu töödeldud toit ja pool toortoit? Ma isegi ütleks nii, võib-olla võiks pigem vaadata, et pool sellest taldrikust võiks kuuluda siis lihtsalt aedviljale, siis selle terviktoidulisele aedviljale. Üks neljandik, eks ju valgule, on see siis loomne või taimne valk ja üks neljandik võib siis broneerida mingisugusele tärklise rikkamele toidule, aga see ei ole ilmtingimata nagu obligatoorne, et see tärklise rikas asi seal taldrikul ilmtingimata olema peab. Kas sa nimetaksid mõne tärklise rikka toiduaine? No teraviljad ongi, eks ju meie tärklise rikas toiduaine ja kartul muuhulgas. Mm-hmm. Selge, aitäh. Aga milliseid vitamiine, mineraale ja teisi toidulisandeid sa kilpnäärme puhul soovitaksid, et mis toetavad kilpnääret? Mm-hmm.
Et olgu siis kohe alguseks ära öeldud, et ei ole ühtegi niisugust üksikult purgist võetavat isolaati või preparaati, mille abil me saaksime näiteks autoimmuunpõletiku tugevalt langetada. Sellist asja ei ole. Et alati, nii nagu sageli inimesed loodavad ravimite peale, siis nii-öelda sinna teise äärmusesse üle minnes hakatakse lootma mingisugusele ühele imelisele purgile, mis siis kõik meie kehas korda saadaks. Et tegelikult sellist asja ei ole. Küll aga võib öelda, et on olemas niisugused teada-tuntud defitsiidid, mis tavaliselt kilpnäärme haiguse puhul on võimendunud. Üks nendest kindlasti on raud. Et tegelikult ongi öeldud nii, et me ei saa nagu väga palju kilpnäärme heaks teha enne, kui see raua staatus on nii-öelda siis hea. Ja mida võib kilpnäärme probleemide puhul sageli kohata, ongi see, et tehakse küll hemogramm ja sealt tuleb välja see hemoglobiini näit, mis võib olla enam vähem okei. Aga unustatakse kontrollida, mida teeb raua depoo kehas, ehk see on siis see ferritiini näit. Ja kui ferritiin on madal, siis tegelikult kilpnääre väga hästi toimetada ei saa, sest kilpnääremel on vaja, et oleks piisav rauadepoo kehas, et hästi toimida. Et raud on kindlasti, mille staatus tuleks üle kontrollida. Väga sageli on probleeme siis seleeniga. Seleen on ka üks nendest mineraalidest, mis aitab tugevalt tegelikult vähendada kilpnäärme vastaste antikehade tootmist, ehk siis ta aitab seda tasakaalu saavutada ka immuunregulatsiooni siis osas. Natukene. Ta ei ole jälle kord, et ta ei ole kuidagi teistest tähtsam, aga ta on üks paljude seast. Väga oluline on sink, et kui me võtame selle väga niisuguse pika ja kompleksse kilpnäärme hormoonide konversiooni etapid kõik need eraldi ette, siis me vaatame iga selle etapi jaoks on tegelikult vaja seleeni ja tsinki. Et need kaks on väga olulise võtme tähtsusega rääkimata sellest, et tsink ongi meie immuunregulatsiooni siis mineraal number üks, eks ju. Kas siis tsingile ja seleenine ning rauale ehk ferritiinile peaks ka tegelikult analüüse võtma, et aru saada, et kuidas see seis on? Või siis võib võtta nagu ikkagi, nagu igaks juhuks või? Kui on juba autoimmuunpõletik tekkinud, siis seleeni lisandi tarbimine, aegal ka tsingi lisandi tarbimine on väga näidustatud. Mitte ma ei arva, et seda peaks võtma ilmtingimata non-stop, et kogu aeg, aga aegajalt niisuguste kuuride, jõuliste kuuride tegemine on kindlasti väga oluline. Nüüd raualisandite koha pealt ma tahaks ikkagi panna selle hüüumärgi sinna, et rauda ei tohi mitte mingil tingimusel lisaks tarbida juhul, kui see ei ole näidustatud ja proovida see ei ole see välja tulnud, sest raud oma olemuselt on väga pro-oksüdantne. Ta võib väga-väga toksilisi nii-öelda siis järelmeid põhjustada meie kehas, kui me võtame seda ajal, kui see ei ole nagu vajalik. Et kindlasti algul teha proovid ja see järel hakata kontrollima siis. Aga kuidas joodiga lood on? Et olen kuulnud, et seal peab olema ettevaatlik. Väga õigesti oled kuulnud. Ja see on jälle üks kõige sagedasemaid nii-öelda möödapanekuid, mida inimesed, kes lihtsalt lähtuvad mingisugustest foorumitest või hea usksetest soovitajatest, mis vea võib inimene teha, on, et hakata lihtsalt tarbima juurde joodi siis mingisuguse lisandi vormis. Et jood on vastu näidustatud autoimmuunsete kilpnäärme probleemide puhul. Ja kui me ütleme, et 90% kilpnäärme probleemidest on autoimmuunsed, siis jood võib siis tugevdada autoimmuunreaktsiooni, autoimmuunpõletiku, mida ta otseselt teeb, on ta algatab siis niisuguse TPO antikehade juurde tootmise kehas, et kui me võtame seda liikselt, saame seda joodi, et siis kindlasti see tugevdab autoimmuunpõletiku ja see ei ole kuidagi kilpnäärme funksioonile hea, sest autoimmuunpõletiku käigus me ju kahjustame kilpnäärme kudesid ja väheneb ka siis võimekus toota kilpnäärme hormooni. Ja on tehtud väga palju erinevaid uuringuid sellest ja isegi uuring, mis näitab, et kui me vastupidi just vähendame joodi tarbimist menüüs. Et näiteks seal oli väga põnev uuring, mis tehti minu, kes oli Koreas, oli uuring, mis näitas, et kui joodi tarbimine päeva jooksul jääb alla 100 mikrogrammi, siis vastupidi kilpnäärme funksioon paranes lausa cirka 80% siis uuritavatest. Et vastupidi, et jah, see on küll oluline siis mineraal kilpnäärme hormooni tootmiseks,
aga tuleb väga vaadata, et seda ei saaks kehasse liiga palju ja et oleks alati nii-öelda siis koordineeritud ka seleeni poolt, ehk siis seleen ja jood koos on need, mis toimetavad, aga me ei saaks, ei tohiks nagu forseerida kindlasti joodiga. Mm-hmm. Kuidas seda nagu teada saada, et kas joodi on vähe või on ta piisav, et millal siis nagu seda joodi on vaja, et kuidas seda teada saada? No ausalt öeldes juurdama joodi niimoodi tarbida ikka väga ei soovitaks väga lihtsalt. Võib teha alati missugused lihtrahva meetod, eks ju. Paneme kuskile joodi võrgustiku ja vaatame, kui kiirelt see jood kehasse tõmmatakse. See mõtled jood. Siis, kui panna joodi siia ja siis vaatad, et kui kiiresti ta ära siimendub. Et jood on väga oluline kõikide näärmeliste struktuuride haldamiseks. Et seda me võime küll öelda, eks ju, et joodi puudus võib näiteks olla üks asi, mis viib ka fibrotsüstiliste rindade ja niisuguste näärmeliste ebakõladeni. Aga jällekord nagu öeldud, et seda ei tohi saada liiga palju. Ja niisugust head testi, mis näiteks, et kas meil on joodi liiga palju või liiga vähe, muidugi väga odavalt teha ei saa, on olemas küll teatud niisugused mineraalide testid, kus vaadatakse erütrotsüütide seest, et on siis punavere rakkude seest ja erinevaid mineraale. Aga üldiselt võiks ikkagi aluseks võtta pigem selle, et meie eestlase toit sisaldab piisavalt joodi. Tingimata juurde seda igale ühel tarbida ei ole vajalik ja kui on juba autoimmuunne background, autoimmuunse taustaga kilpnäärme haigus, siis pigem mitte seda juurde tarbida. Sest kui me võtame veel kord, mõtleme, et mis need joodirikkad toidud siis on. Kartul on joodiallikas, piim on joodiallikas. Ma ütleks, et eestlased söövad väga palju nii kartulit kui piima, eks ju. Et selles mõttes meie menüü on päris hästi joodiga varustatud. Kas kilpnäärme alatalituse puhul tuleks siis toetada maksa soolestiku närvisüsteemi? Absoluutselt, nõus. Kilpnäärme alatalituse puhul tuleks toetada absoluutselt kõiki organsüsteeme. Eriti kõiki neid organeid, mis nagu sa juba üles lugesidki, eks ju, mis on otseselt mõjutatud siis kilpnäärme hormoonidest, aga tegelikult me võime öelda, et iga viimne kui rakk ootab kilpnäärme hormooni, ei olegi kehas ühtegi rakku, mis ei vajaks kilpnäärme hormooni. Ekoshil on selline toode nagu kehapuhastus, et siin on peale vetikat, mis tõmbavad hästi nagu raskemetalle välja, on kolm sellist maksa taime, on takja juur, võilile juur ja maarjahakas. Kas see võiks olla üks selline toode, mis võiks keha, nagu keha puhastada, raskemetalle viia ja siis toetada seda maksapuhastust? Selle maksapuhastuse olulisust jah, ei saa kuidagi üle innata ja kõik need taimed, mis sa üles lugesid praegu, on väga head maksatoetajad. Et üks asi, mis autoimmuunprotsessidega ka alati nii-öelda nagu vaeslapse ossa jääb, on glutatioon. Ja glutatioon on üks meie rakusisestest kõige olulisematest antioksüdantidest kehas. Ja nii nagu erinevate põletikud korral, aga ka autoimmuunpõletiku puhul tavaliselt see glutatiooni tase nii-öelda läheb madalamaks ja samas on see üks väga oluline siis aine selleks, et siduda erinevaid niisugusi toksilisi ühendeid ja väljutada neid kehast, seda kõike tehakse glutatiooni abiga. Nii et see samane maari ohakas näiteks on hea glutatiooni niisuguse tõstmise eelaine, mida me saame tarbida. Olen kuulnud, et sappi, tähendab maoala happesuse puhul oleks hea tarbida selliseid mõruaineid. Kas siis võiks olla, et kuna meil siin sees on päris palju mõruaineid nagu koirohi, soolikarohi, harilikku oliivipuu, tähendab oliivipulehed, nelgipuu, viljade ekstrakt, et kas need võiksid olla sellised ka sellised maa-alaõppesuse puhul hea võtta, et siis enne sööki just, et seda mõruained siis stimuleerivad seda maa-happe tekkimist ja siis see omakord aitab siis neid valke ja valke ära seedida ja rasvappeid ütleme nii, ning ka siis tõrjuda neid patogeene. Kuidas sulle tundub? Need, mis sa üles lugesid, on küll jah, nii-öelda bitterid, head bitterid, efektiivsed ja tõesti enne toidukorda tarvitatud niisugused mõruained aitavad toota maohapet juurde, sealt edasi tegelikult parandada sapi läbivoolutust, sealt edasi parandada pankreasensüümide tootmist, nii et mõrud, maitsed ja
ja mõruained aitavad igas mõttes tervet seda seedetrakti tööd natukene paremaks nii-öelda timmida. Ja me rääkisime ka kiudainetest ja ka kasulikest bakteritest, et siin tootes on meil ka tegelikult need väga suures hulgas kiudained psyllium ja ka piimhappebakterid lisaks kurkumi ja mustikale, mis siin sees on, et kas see võiks olla siukseks soole puhastuseks väga hea ja ka sellise kasuliku bakteri mikrofloora tekitamiseks? No absoluutselt. Ja olen nõus. Hästi, aitäh. Mul ongi selline küsimus veel lõpetuseks, et kuidas siis ennetada kilpnäärme haigusi? Kuidas nii teha, et me üldse ei jõuakski nende haigusteni? No see on miljoni dollari küsimus. Eks, et kui me mõtleme, et kilpnäärme probleemid on reeglina autoimmuunse loomuga, see tähendab seda, et nad on ka geneetilise eelsoodumusega, siis tegelikult selle nii-öelda geneetilise jackpoti me oleme juba oma vanematelt ju kaasa saanud. Nüüd küsimus, kas see autoimmuun haigus meie kehas siis elujooksul siis vallandub või mitte, see on juba küsimus meie oma valikutest või kõigest sellest, millega me siis elujooksul kokku puutume. Et näiteks on väga palju näidatud seda, et autoimmuunhaiguste tekkeriski suurendab tugevalt lapseeas nii-öelda läbi elatud erinevad niisugused traumaatilised sündmused. Noh, kui palju laps on nüüd võimeline neid ära hoidma, eks ju, et nähtavasti ei ole. Et see on ikkagi see, kuidas meile kõrgemalt on antud see eluteel, see nii-öelda rännak. Kas me saame teadlikult ennast hoida erinevatest toksilistest stressoritest? Absoluutselt saame. Kui me oleme piisavalt teadlikust kogunud, siis me saame neid paremaid valikuid teha. Kas me saame parandada oma ööpäeva rütmi, panustada oma unehügieeni, tõesti nagu käia kaasas sellega, et mid on disainitud olema siis aktiivsed just nimelt päevasel ajal ja mitte öösel nii-öelda öökullina ringi laperdama. Et jah, me saame teha ka neid valikuid õigesti. Et me saame väga paljusid valikuid siis natukene paremaks, nii-öelda muuta, kui meis on see teadlikus, aga juba vallandunud kilpnäärme haigust nii-öelda siis väga lihtsalt tagasi pöörata meil ilmselgelt ei ole võimalik. Mida on võimalik autoimmuunhaiguste puhul teha, on viia nad remissiooni. Ehk siis seda nii-öelda immuunmälu me kehas kustutada ei saa. Kui me erinevate stressoritega kokku puutume, siis võib see haigus jälle võimenduda ja minna nii-öelda üle võlli ja meile väga palju sümptomaatikat põhjustada, aga kui me teeme oma valikuid targalt, siis me kindlasti saame seda haigust kontrollida paremini ja ka erinevate niisuguste stressorite vähendamise toel, siis kui meil on see võimalus, siis võib olla meil õnnestub ka üldse selle haiguse vallandumine ära hoida juhul, kui see autoimmuunsus veel ei ole siis nii-öelda aktiivseks muutunud meie kehas. Et jah. Aitäh. Et ma teeksin siin lõpus sellise kokkuvõtte kogu sellest jutust siis, et kilpnääred siis ei piisa kui ainult võtta toidu lisandeid ja ravimeid, vaid kilpnääred tuleks toetada terviklikult, et vaadata oma toidumenü üle, vaadata stressi allikad üle, kindlasti ilmselt sportida ja liikuda, et endas kõik neid toksiine ja stressi allikad nagu vähendada, juua puhast vett, puhastada keha toksiinidest. Et see oleks kõik sellainen terviklik lähenemine ja siis seal juures muidugi siis kas siis ravi või toidu lisandid, eks ole. Mm-hmm. Ja siis ma siis omalt poolt siis nagu mõtlen, et meil on selline komplekt, terviklik kehapuhastuse komplekt, kus siis ongi need toidu lisandid, mis tegelikult siis toetavadki maksa, soolestiku ja maahalapesust aitavad toetada, et see noh, maahappe siis lakkaks tekkima, siis see paraherb ja meil on olemas siin tegelikult selles komplektis ka siukene käsiraamat, kus siis tegelikult kogu selline terviklik lähenemine tervisele on tegelikult kõik kirjas, et uuel aastal oleks just siuke hea aeg alustada oma tervise ülevaatamisega
et kõik, kes siis on huvitatud oma tervise parandamisest, siis selline tore komplekt on täitsa sind ootamas. Et aitäh, Liis. Oli väga huvitav, mitmekülgne vestlus. Sai pilt oluliselt selgemaks ja ma usun, et kliendid saavad väga palju siit abi. Ja ma loodan, et me kohtume veel, sõpärast, et sa ju räägid ka peale kilt näeme veel paljudest teistest huvitavatest teemadest, et meil oleks alati sind rõõm tagasi kutsuda. Et aitäh veel kord, et sa tulid oma kasuliku infot jagama. Suurepärane. Aitäh sulle ka. Aitäh.